Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 36, 37 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw 13 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˉ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Meuˇ peˇ myoˇ nehˬ ve hk'aw zuh k'awꞈ daꞈ kuiˬ lo teˇ pawˆ g'a k'ai taˍ ve, shiˍ hkaꞈ lo hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pun lonˉ oˇ suhˍ hk'awꞈ naˍ maˇ shuˍ, motorcycle maˇ gaˬ, meuˇ maˇ lo ceh g'a teh aˉ ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, hk'aw zuh k'awꞈ daꞈ ve liꞈ hpu henˇ ve te aˉ leh k'awꞈ la ve, shiˍ hkaꞈ lo tu la leh hpaˉ moˍ lo k'awꞈ la ve teˇ nyi, sha g'oˇ awˬ caˇ peuˬ aˉ leh yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai ve chi awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ leh dawˇ maˇ heˆ k'o hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ e hkeu ve suh laˇ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ motorcycle pfuhˇ a ve hkui tcuhˉ k'o awˬ caˆ naˍ ve pa taw yaꞈ k'aw juˇ ve, gaˬ taˆ taˆ ve teˇ oˇ hkehˇ a, gaˬ yaꞈ yaꞈ ve chi yaꞈ e maˇ gaˬ. Chaw hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ. Chi g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ la k'awꞈ la leh awˬ, gaˬ taˆ lonˉ gaˬ taˆ ve a lonˉ shaˉ leh la yoˬ. Haw jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve leh kuiˬ tawˆ jaˇ ve, shu heh te laˇ ve g'a meuꞈ k'o htoˇ ve heh cawˬ law. Aˉ hpehˇ g'a caˇ k'o hk'aˬ maˇ daꞈ naˍ k'oˆ leh taˆ la ve. Taˆ laˇ leh heh jaˇ awˬ gaˬ leh sheh teˇ naꞈ taˆ e ve teˇ moˍ chi heh hk'aw lo aˉ hpehˇ shaˉ leh shaˉ caˇ leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo teh aˉ laˇ ve. Iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve heuˬ jaˇ ve, heh hk'aw ve aˉ hpehˇ g'a caˇ ve teˇ naˇ, g'aˇ k'aꞈ yiˍ k'ai, g'uˇ suhˍ k'ai aˉ laˇ ve teˇ moˍ, g'uˇ suhˍ k'oꞈ e ve teˇ moˍ a awˬ bon uiˍ jaˇ nyi ma hk'aw, yawˇ hui maˇ teh aˉ la k'o iˉ kaˆ shiˉ ve leh heuˬ ve leh awˬ, hpaˉ moˍ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ k'aw oˇ teˇ caˆ k'o hk'a dawˇ nawˇ e yoˬ. Yaꞈ k'aw sheh yaꞈ laˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ teˇ moˍ lonˉ hpoˆ k'oˆ piˇ ve naˉ, hpoˆ deˇ ve maˇ k'oˆ naˉ hpoˆ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te yaꞈ e naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve awˬ co-e, yaꞈ k'aw te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ lu tiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw k'ai jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'o iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o leh, vaˇ hk'oꞈ tiꞈ ehˉ te leh iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve, vaˇ hteh k'oˍ tawˆ leh iˉ kaˆ kawˆ ehˉ te teh laˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ k'aw toˇ toˇ leh mvuh ve hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ e leh, k'aˍ leꞈ hk'e ca gaˬ laˇ k'o, g'aˇ jehˇ kuiˬ k'oˆ ve cawˬ ve. G'aˇ jehˇ kuiˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te a le k'o, mawˇ pfuhˇ a ve chi k'o mawˇ teh g'a tuˬ ve, a ciˉ duˇ a laˇ ve, miˬ tawˆ hkawˇ maˇ cawˬ kuiˬ k'o suhˆ te leh hk'a leh, baꞈ leh mui kuiˬ kuiˬ ehˉ teˇ hpaˍ te leh g'aˇ jehˇ kuiˬ te a laˇ ve, oˇ hk'e te a laˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ g'a haˉ ve awˬ ti k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ k'ai k'o, haˉ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve cawˬ ve. Haˉ kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o, suhˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'awˇ hpoˆ a laˇ ve aˉ po k'o te zuhꞈ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ te teh laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo haꞈ lu tiˍ jaˇ chi teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo loˍ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ, iˉ kaˆ hk'a sha sha hk'o dawˬ g'a tuˬ hk'oꞈ tiꞈ tcuhˉ ve, naˍ bawˍ ehˉ yaˇ ve, vaˇ htehˉ k'oˍ te iˉ kaˆ kawˆ ehˉ tawˆ teh laˇ ve awˬ liˇ, yaꞈ k'aw k'ai leh huiˍ jaˇ k'o g'aˇ jehˇ kuiˬ, kuiˬ teˇ hpaˍ, kuˇ caˇ ehˉ teˇ hpaˍ te teh leh mui leh g'aˇ jehˇ sha tuˬ te teh laˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ leh, haˉ kuiˬ deh kuiˬ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh laꞈ haˉ suhˆ teˇ hpaˍ g'awˆ g'a tuˬ ve, liꞈ suhˆ teˇ hpaˍ teh laˇ ve, teˇ kaˬ kaˬ k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ laˇ k'o, suhˆ cehˬ lonˉ cawˬ laˇ k'o awˬ k'oˍ cawˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ k'oˍ oˇ ve hk'aw hkaˆ keu a nyi, muꞈ k'u kaꞈ oˇ kaˬ lo teh laˇ ve, caˬ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo keu a laˇ ve, te toˇ te laˬ k'o chaw kaˬ lo muꞈ k'u oˇ ve yuˬ tawˆ, caˬ hk'aˇ oˇ ve yuˬ tawˆ leh, chaw te ceh te caˇ k'o hk'a leh k'awꞈ tsuhˇ leh oˇ k'awꞈ keu a piˇ ve, liꞈ hpfuhˇ k'ai ve teˇ hpaˍ yuˬ laˬ k'o kaꞈ oˇ k'awꞈ keu a piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ laˬ k'o kaꞈ oˇ ve k'awꞈ yuˬ tawˆ te caˇ leh k'ai ve, chi hk'e le ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui ponˬ laˬ ve, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve haˍ ve awˬ yanˇ, motorcycle maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ lu tiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi teˇ co-e tiˉ k'o, chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shuˍ. Motorcycle gaˬ ve pa taw, motor kaˇ ciˇ paˍ tiˉ k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo haˉ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ, caˇ kuiˬ awˬ caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, kaˇ iˉ kaˆ pfuhˍ kuiˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a sho-eˬ htaˇ, mehˆ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ, mehˆ k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ co-e htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ te toˇ ve cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai ve hk'aˬ ma heuˬ kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw juˇ ve hk'aˬ ma huiˍ kaꞈ g'aˇ jehˇ kuiˬ k'aˍ liꞈ mawˇ hpeuˆ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma hehˉ puiˉ hk'aw lo g'a haˉ kaꞈ haˉ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve cawˬ ve. A shu te a laˇ ve le. A shu awˬ vuiˬ piˇ a ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ piˇ. A shu kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ shiˍ ve hk'e le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ k'o ngaˬ chi hk'e loˍ ve shu hk'awꞈ nawˉ la paˍ loˍ ve k'oˆ k'o, te teh ve teˇ teˇ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh iˉ kaˆ hk'oꞈ tiꞈ dawˇ paˆ ve chaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ te vaˇ htehˉ k'oˍ g'awˇ baˬ ve chaw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ teˇ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve. Ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui te teh laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ. Yawˇ hui loˍ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui te teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ chi hk'e yaꞈ k'aw te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai chawˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yaw maˍ taˉ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ, oˇ teˇ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ leh, chaw hk'oˆ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ lu yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ hk'a jehˇ dawˇ kehˇ leh, suh tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ baˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Chaw hk'oˆ dawˆ teh ve a mawˬ ve yoˬ. Maˇ gaˇ piˇ jaw hpaw e ve yoˬ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Maˇ gaˇ piˇ k'awꞈ jaw hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ te hk'a leh tsuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ yawˇ ve piˉ laꞈ hk'oˆ chiˇ taˇ leh, venˇ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'ai leh, oˇ chaw haˉ kuiˬ lo teh piˇ leh, oˇ kaˬ lo naˆ tsuhˇ gu tcuh ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ awˬ pon loˍ ve hpu kaꞈ piˇ taˉ leh, yaꞈ k'aw k'ai ve, Ngaˬ k'awꞈ la htaˇ gaˬ k'o, hk'a loˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chi hpaˇ htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ, Yeˍsuˆ na nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi ve a cuˇ leh saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˉ ve htawˇ, yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi a cuˇ leh ngaˬ hui ngaˬ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ daꞈ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve chaw awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ g'a ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hk'a biˇ cawˬ teh ve k'oˆ ve chi, dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ shiˍ le, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ htaˆ naˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ htaˆ luˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ hui geh caˇ paˍ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, dawˇ haˍ tuˬ ve dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Mawˬ tawˍ sheh kehˬ ciˇ k'ai htaˇ teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ hkui shu k'a tiˍ laˇ tuˬ naˍ, maˇ heˆ k'o hk'aˬ teˇ hkui pfuhˇ e tuˬ le naˍ, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ k'ai ve hk'aˬ teˇ hkui pfuhˇ e tuˬ ve le naˍ, hk'aˬ teˇ hkui tiˍ laˇ tuˬ ve le naˍ, caꞈ poˍ ciˇ k'ai ve te ve yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hkui ce tuˬ naˍ, aˉ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ hk'aˬ teˇ hkui miˬ hiˆ a leh yehˬ paˆ te tuˬ naˍ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ a ve yoˬ hk'aˬ teˇ hkui iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh lonˉ baˬ laˇ tuˬ naˍ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ g'a ve ngaˬ hui hpaˍ maˇ g'a taˍ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ k'oˆ chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ htaꞈ chaw hk'awˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ tawˆ la leh dawˆ laˇ tuˬ naˍ k'oˆ chi yawˇ hpaˍ maˇ g'a. Hk'aˬ teˇ hkui tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve, ကြိုတင်မမြင်နိုင်တဲ့ ဒုက္ခ အခက်အခဲ ပြဿနာ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-a cawˇ ve le. Gu fanˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Fanˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui fanˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve haiˬ ve canˇ paˍ kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kehˬ shawehˇ maˇ htaw maˇ k'aˉ awˬ sha lo maˇ cawˬ cawehˬ te leh hk'a lehˬ k'ai g'a tuˬ taˇ dawˇ. Teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ hk'a shuˍ, nawˬ mvuhˇ hpe lo taˆ laˇ htaˇ nawˬ htaꞈ g'awˬ ce tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve. K'a le lo cawˬ ve suhˆ cehˬ leh mvuhˇ haw hteꞈ hehˉ jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui leh shaˍ teˇ kanˉ shaˍ teˇ uiˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tuˬ ve yaw tuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo laˬ leh ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ yuˬ laˇ tuˬ ve chaw haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ dawˆ la hehˉ tehꞈ dawˇ a kaꞈ, hk'aˬ teˇ hkui tawˆ la naˍ faˍ maˇ g'a pa taw k'awꞈ hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh dawˆ kaꞈ dawˆ hpehˇ laˇ leh, maˇ suh maˇ k'awꞈ keu te teh piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kaꞈ le, maˇ hkawˇ k'o လုံခြုံမှု maˇ cawˬ. Nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ faˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a hpuˇ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a maˇ mawˬ pawehˇ te leh baˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve a mawˬ ve paw hkuˇ leˬ ve chaw mawˬ a ve maˇ mawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ pawehˇ te leh hpaw-e ve yoˬ. Teˇ luˬ shu a laˇ ve naˉ, maˇ mawˬ pawehˇ, maˇ shiˍ pawehˇ, maˇ kaˇ pawehˇ te taˍ laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo cawˬ ve k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ te oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ leh kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma i tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ hkawˇ cawˬ a ve le. ချီးမွမ်း 7 ရက်၊ ကဲ့ရဲ့ 7 ရက်. Ngaˬ hui a shu chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Taˍ nehˬ taˍ pehˆ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ lawn shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ dawˇ keu g'a k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw awˬ lawn ma le k'o, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh ha k'aˉ laˇ tuˬ ve chaw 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 paˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o chi hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve laˇ k'o, maˇ heˆ. Awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ ve law. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aꞈ, paw hkuˇ leˬ ve chaw maˇ ga piˇ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, ngaˬ hui geh awˬ tehˬ awˬ na g'a htoꞈ hpuˇ la ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ leh, shu teˇ g'aˇ kaꞈ nyi laˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ gaˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve laꞈ sheh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'a maˇ daꞈ jaˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maˍ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ uˉ bon yawˇ hawˉ pyawˇ pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, maˇ hkawˇ naˉ lehˆ a laˆ pyaˍ pawehˇ, laꞈ sheh daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ leh yawˇ maˍ k'oˆ maˍ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ cawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh maˇ daꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, shu mawˇ hk'awˇ ve, heˍ caˇ ve, shu aꞈ dawˆ ve, luˬ tuˬ te ve, dawˆ baˬ ve, dawˆ paˆ ve, laꞈ sheh chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh daꞈ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa e ve yehˬ hk'aw kaˇ ga piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh daꞈ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu shu aꞈ ga piˇ ve, laꞈ sheh chi teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve laꞈ sheh, shu tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ mawˬ k'o chehˇ maˇ g'a, laꞈ sheh k'ai leh ga piˇ ve, daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh yoˬ. Leuˉ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve chaw chi teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh lehˬ, daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ, daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh leh, ngaˬ hui g'aˇ va g'a jaˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve chaw, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo le, lehˆ mehˆ jiˇ lehˆ mehˆ jiˇ, hk'awꞈ nawˉ paˇ laꞈ sheh lonˉ naˆ-e teˇ maˬ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te tuˬ ceh dawˇ nyi leh, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ leh, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ hpu yuˬ tawˆ piˇ leh, haiˬ ve htaꞈ teˇ te tcuh chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, haiˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi aˬ htoꞈ ma ve laꞈ sheh le. Chaw naˬ htaꞈ htawˇ piˇ ve laꞈ sheh laˇ. Naˬ kuiˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ keu piˇ ve laꞈ sheh laˇ. Chaw miˬ k'oˍ k'aˇ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ sheh tawˆ piˇ ve laꞈ sheh laˇ. Ngaˬ hui laꞈ sheh chi daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui te ve kanˉ daꞈ tuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve kanˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ peuˇ cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, laꞈ sheh chi che tawˆ-e maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ peuˇ cawˬ cawˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e le, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo chaw hk'awˇ tawˆ teh laˇ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi hpaˇ a shu le. Aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le. Haˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ-o ve aˬ. Haˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ nyi leh, shawˍ chi k'oˆ chi maˇ g'a-oˬ. Haˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a laˇ ve k'oˆ nyi te ve pa taw, chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma ve hpaˍ shaˍ yaˇ le. Hk'aˬ ve aˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le chaw chi hpaˇ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ kaꞈ yawˇ nyi maˇ g'a-oˬ. Chi hpaˇ meh paw sha ve chaw laˇ, haˍ g'awˇ ve chaw laˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw laˇ, maˇ cawˬ ve chaw laˇ, fuiˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ hkanˍ ve chaw hk'awˇ dawˆ teh piˇ ve oˇ hpaˇ chi awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ca taw, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e le, yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ maˇ nyi, chaw yaˇ shiˍ ve maˇ shiˍ ve cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi, yawˇ nyi ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Oˇ chi hpaˇ maˇ suh sheˍ law. Maˇ suh sheˍ law, maˇ suh sheˍ k'o, ngaˬ ga piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh hk'a leh ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve laꞈ sheh teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve hk'e le, yehˇ k'ai tuˬ ve heˆ, yaˇ nehˬ cawˬ ve ceh ceh aˬ htoꞈ ma ve le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'o, haꞈ jaˇ laˇ k'o, awˬ pa e k'oˆ ve, shu k'oˆ ve, maˇ daꞈ mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Mehˆ cuˉ ve hk'e le te leh haꞈ k'ai ve. Haꞈ laˇ k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve law. Ca nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ a daꞈ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve ceˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ beh a ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ beh a ve, chaw yaˇ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chehˇ hk'e ceh ceh uiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui pehˇ tuˇ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Buddha yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha maˇ nyi. Yawˇ piˇ laˇ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve laꞈ sheh che leh shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hpaˍ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a shuˍ shu htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ maˇ cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui laꞈ sheh chi che leh shu htaꞈ ga piˇ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui laꞈ sheh che g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi kaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ k'ai chehˇ ve, yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai paˍ yoˬ. Leˍviˆ chaw kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai paˍ yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve g'a hkanˍ ve kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai paˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn aꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve le le. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw ceh teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ lawn aꞈ yawˇ k'ai chehˇ a htawˇ, yawˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve aꞈ mawˬ htaˇ, maˇ jaw hpaw e leh ga piˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma nyi ma cawˬ le. A shu yawˇ awˬ to awˬ lawn aꞈ kehˉ shu ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ taˇ kaꞈ ca te ve, ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve k'ai ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ, shu ve awˬ lawn dawˇ nyi leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Kanˉ teˇ maˬ te k'o, ngaˬ awˬ pon hk'aˬ ma leuˉ tuˬ le. Kanˉ chi teˇ saˍ laꞈ ca te laˇ laˇ k'o, ngaˬ awˬ pon g'a hpfuhˇ, ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui pa vaiˉ lo uiˍ la ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'oˆ chaw, haˍ jaˇ ve vuiˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Te haw laˇ ve maˇ cawˬ teˇ mehˆ vuiˬ caˇ tuˬ ve pehꞈ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi hk'e ve hk'aw lo uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo hu a ve le, g'aˇ ehˉ dawˆ caˇ leh shaˍ g'a caˇ ve maˇ heˆ k'o shaˍ g'a caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw g'aˇ dawˆ caˇ leh le, awˬ caˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ chiˇ kui teh leh hk'a peuˬ hpoˆ mui leh, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw lo bon chiˇ mvuh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˇ chiˇ mvuh sheˍ kaꞈ oˇ awˬ chiˇ hkehˇ a nyi a taˍ ve le. Awˬ pfuhˍ tehˉ k'o ceuˬ paˍ k'o awˬ pfuhˍ tehˉ k'o, awˬ shehˍ ceuˬ paˍ k'o awˬ shehˍ, awˬ k'ehˍ ceuˬ paˍ k'o awˬ cehˬ awˬ k'ehˍ, pehˬ piˇ ceuˬ paˍ k'o pehˬ piˇ jaˆ nyi a ve. A meˍ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh oˇ kaˬ lo gaˬ ve a shu yawˇ caˇ gaˇ ve haˉ beˆ yuˬ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ g'awˇ ku ceh, hkui sheh ceh, k'oˆ k'oˍ ceh, k'awꞈ taˍ ceh cawˬ haˉ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a hpu jaw taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve caˇ gaˇ ve k'oˆ ve chi g'a tuˬ awˬ pon shu aꞈ maˇ dawˇ nyi. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le ngaˬ hui yaꞈ nawˬ lo liꞈ henˇ htaˇ kaꞈ awˬ chiˇ daꞈ ve teˇ pawˆ yoˬ law k'o, keu teh laˇ k'o lehˬ, a shu yawˇ teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ g'a caˇ mehˆ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ hkehˇ laˇ, awˇ g'aˇ teˇ hkehˇ laˇ keu teh laˇ k'o lehˬ, bon chiˇ mvuh peuˬ laˇ k'o lehˬ, luˉ k'o luˉ k'awehꞈ nyiˉ k'ai laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Pa vaiˉ lo liꞈ hpu g'a henˇ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hkehˇ maˇ g'a caˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ hkehˇ teˇ hkehˇ g'a caˇ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo awˬ chiˇ keu teh ve bon lawˬ peuˬ a k'o, teˇ pawˆ teˇ nyiˉ k'ai ve, hk'a biˇ nyiˉ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve chaw cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ. Yawˇ ve kanˉ yawˇ k'ai htaˇ yawˇ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh cawˬ ve aꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve kehˉ shu awˬ pon dawˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'o, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˇ ca k'oˆ gaˇ ve naˉ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ leh teˇ geh te laˇ ve yoˬ k'oˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o, shu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ uˉ shaˉ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh chi pa taw ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ hk'e ve, after you, after me, nawˬ peuˬ hehꞈ, nawˬ awˉ lawˉ caˇ hehꞈ, nawˬ awˉ lawˉ nyiˇ, g'a caˇ kuiˬ g'a kuiˬ nawˬ awˉ lawˉ te sheˍ, nawˬ awˉ lawˉ caˇ sheˍ, nawˬ peuˬ htehˆ ngaˬ caˇ. Kanˉ te kuiˬ gaˬ k'o nawˬ taˇ te sheˍ, ngaˬ awˉ lawˉ te-a k'oˆ gaˇ ve aˬ. G'a hpawˇ gaˬ k'o shu aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ leh, ngaˬ hui te hpawˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ shu g'uˇ suhˍ chiˉ te ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh kanˉ te taˉ la ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon aꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te aˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh shu awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ, chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'ai ve, yawˇ taˇ kaˍ te ve, naˍ hpu ceh ve, naˍ htoꞈ ma te naˍ maˇ shiˍ, yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a hpehꞈ te g'a taˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve paw hkuˇ lonˉ Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve kanˉ te k'ai ve yanˇ htaˇ daꞈ ve kanˉ te hkawˇ maˇ shiˍ. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ chaw ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ga piˇ ve htaꞈ daꞈ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Daꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ chaw shu maˇ dawˇ cawˇ, shu maˇ ha lehˬ, shu awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ laˇ, shu maˇ heuˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ te k'o shu maˇ te laˇ yaꞈ piˇ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te ve teˇ maˬ le le lehˬ, shu maˇ g'a heuˆ laˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ve daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ teˇ maˬ te nyi. 1365 nyi cawˬ k'o, 365 ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ve teˇ maˬ te heuˆ-aw laˇ. Dawˇ nyi nyi le. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ hk'aˬ nyi maˬ htaꞈ ngaˬ hui te taˉ-aw le. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ te leh ngaˬ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ te leh shu awˬ bon g'a ve k'oˆ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ naˍ bawehˬ ehˉ g'aꞈ te piˇ ve, maˇ heˆ k'o vaˇ hteh k'oꞈ tawˆ leh hk'oꞈ teꞈ tcuhˉ te ve, vaˇ hteh k'oꞈ tawˆ leh iˉ kaˆ nyiˉ dawˬ tuˬ te te ve, g'aˇ jehˇ kuiˬ k'o shu hk'a leh jehˇ g'a tuˬ awˬ pon suhˆ tawˆ leh vaˇ tawˆ leh mui kuiˬ jehˇ kuiˬ hk'a leh te te ve, haˉ kuiˬ deh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˉ k'o shu kaꞈ k'awꞈ haˉ piˇ k'oˆ leh hk'a leh te te ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui te-a ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ te ve kanˉ yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ chi loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ k'aw toˇ paˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a toˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ hk'awꞈ k'awꞈ i tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Uiˍ la tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ uiˍ la k'o shaˍ neˇ la ve yoˬ, suh mvuhˇ miˬ aꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo teˇ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te taˉ la ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te teh haˉ piˇ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te te teh haˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, yawˇ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ te piˇ tuˬ k'oˆ chi awˬ g'aˇ cawˬ la ve law. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh law. Shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law. Shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te k'ai ve law k'oˆ ve awˬ lawn chi a, Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi a taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a co ha yaꞈ k'aw toˇ paˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi shu htaꞈ te luˬ ve chaw te a laˇ. Shu loˍ ve htaꞈ mawˬ kaꞈ maˇ ga piˇ leh jaw hpaw e ve chaw ngaˬ hui te a laˇ. Maˇ heˆ leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e hk'a shuˍ haꞈ ve nyi ma cawˬ piˇ leh shu htaꞈ ga piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ a laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi yuˬ ve laꞈ sheh laˇ, piˇ ve laꞈ sheh laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi yuˬ ve laꞈ sheh maˇ hpehꞈ tcuh. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve, shu htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.